Ahí. ¿Qué hago? Ponerlo. Sí, así de costadito, así. La Claudia haciendo el fuego, es mentira. Porque el rey del fuego soy yo, tengo que poner un palito, ponerle arriba el palito que se vaya calentando arriba. No, está re húmedo este, ¿eh? Ting, ting, ting. Esto está mal. No hay música, no hay ruido. Un silencio bárbaro. Silencio bárbaro. Esa es la casa rodante que compramos. Se lavamos los platos, El cocinamos. que nos cuida. El can, mirá, el can nuevo parece un lobo. ¿Cómo se llama la de Poppy? Ángel, este es un perro, mirá. No le damos ni de comer y está todo el día al lado de nosotros. No esa porquería de perro que decís que es vos. Ting, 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 ting. Ese Honda Civic llegó hoy de Morón. Está durmiendo como nene. Y esos son el hombre mecánico de Neuquén. Haciendo fuego también. No puedo. Mirá. Estoy arriba de la mesa, voy a bajar. Fue la vieja de costado. Quería fuego a la vieja, mirá. Le hice un poquito de fuego. Tenía las pelotas llenas con el fuego. Toma, Claudia, seguí hablando vos. ¿Cómo? ¡Fua! Re fogarata. Y Johnny siguiendo echándole leña al fuego. No gaste más. Si no, ya nos vamos a quedar sin materia prima. Mira toda la materia prima, una vez que agarre este. Y no hizo falta el carbón. Vengo caminando ahí. Un trompiezo con el palo, el que hace el caminito. A la mierda. Mira qué lindo se está prendiendo ese que pusiste grandote. Ese va a agarrar. Sí. Agarra un montón, lo que está seco, Ajá. Ya que no te vas a agarrar. Hola. Le pongo este arriba, ¿sabés lo que va a hacer? Lo quiero poner arriba, ¿ves? Porque no es nada, es cáscara, ¿ves? Correcto. Ya, fuego. Ahí tengo fuego. Un hogar de fuego. Acá abajo las valijas. El asado de la mesa. Mostraré las limas. Las limas. El country. Mostré el country, le hablé del country. No sé si traerlo. ¿Eh?